Tuan Ambo, layan bo mak. Kebenaran tibo kebakai tuan. Laluan mak. Dititiak galang rangkoto tuo bari bau kia tampuak manggi. Mulo membilang dari aso, mulo mengaji dari alif. Babaju kesumbul usuh bakain balun tumalun bakatak-katak di langan. Disusun jari na 10 memohon minta ampun sambah baralun kabakeh tuan. Sungguh rundiangan dari Ambo, lai izin dinan pangka. Boleh jobowa kok tak samo tuan menyambuang kedan bana. Sebab baitu nanta pinta tipak di diri badan Ambo. Ibarat baraja sekolah tangguang baraja tak sampai tamai, rumi Ambo babijaro. Hanya duk sungguh rajin menyimak dari alam dapet baguru di sinan dapet pelajaran. Tapi samantang pun baitu Ambo nan bukan cadik pandai bujang suruh handek dan tuo. Senteng kok nyampang tuan uleh pujian Ambo selamonyo. Basusun jamba tengah rumah diateh lapiak nan sahalai. Ambo modu jolong manitah kok lamah tolonglah tilai. Adek pusaku orang Minang bagantang basuke ampe dibagi bapa duo. Kalau dirantang namanya panjang ilok dikumpa naknyo singkek diambiak sajo nan paguno. Badia sijapun bangka hulu penembak balam ateh kawe. Barilah ampun dek panghulu salam taunjuk kasih alek. Kabake tuan timboyan sambah. Laluan mak. Sungguh pun kabake tuan surang Ambo menibukan pasambahan nak sarapek nyolah panghulu nan gadang basa batuah. Imam bila khatib Maulana. Nenek mama cadik pandai nan tahu tampai batanyo nan pandai tampai baguru. Tampai Ambo menyambahkan sambah. Indak dia tok dibilang gala jo sambah sajo dimuliakan. Bukanlah Ambo bak raso kamalinteh jo malampau. Sungguh pun di Ambo terabitnyo sambah lah izin kato jo mau pakai di kerajon Ambo pokok silang dan bapangka. Mangkonyo Ambo menipukan pasambahan kabakeh tuan. Adapun sambah jo titah nan kaditibokan kabakeh tuan nan bak kini hari. Yolah bak kato orang bapantun pakaian kita anak muda. Dari dusun kasih tujuh sirau pamancuang kalam. Disusun jari nan 10 sambah sair yang 100 salam. Indak dirangguit-rangguit sajo terangguit daun pisang rajo. Indak disabut-sabut sajo sampaplah warih dinan tuo. Dek warih jawek bajawek pusaku turun temurun. Sepanjang adek nan bapakai menjadi undang dinan tuo. Tiang adek sandi haluran payung panji marawa basah. Nan bapucuk sabana bulek baurek sabana tunggang. Pucuknya cewang kateh langit sampai kateh tambun jantan. Ureknya tahu jam ke pintu alo sampai ke bawah tak kasiak bulan. Semula semua digali, semula rantiang dipatah. Panghulu badiri jo adeknya. Jikoknya adek nan badiri indaknya lakang nan dek paneh indaknya lapuk nan dihujan. Jikok dirantang namanya panjang ilok dikumpa naknya singkek. Jalan panjang babi hari kato banyak babih maso. Jalan selangkah nan menyampai kato sepatah nan maukum. Nan bak pitua tuan juo. Bakapa baju rumudi bagalanggang baju arojanang. Kok jamuan baju arwalik. Jikok disabut baju rumudi tahu diombak juga lombang tahu dipasang turun naik. Tahu di karangka menyangkui, tahu dianginan baputa. Jiko disabui baju arojanang, tahu dituah sisi ayam, tahu ditaji ka bakicuah, tahu dibulang ka bapaliang, tahu ditaruh ka baungkai. Jiko disabui baju arwalik, tahu diereng jo gendeng, tahu dibaso nan jo basi. Arih lagi bijaksano, pandai melatak mananaikan. Tumbuh dia teh nan bak nangko, ala tumbuhnya nan bak bijo. Alah tabiknya nan bak padi. Jiko basiang ate tumbuh menimbang ate nanado. Haluran di jambanan ke tengah alah dia tok disajikan. Alah disusun diletakkan dilie ilie jumudiak dilengong kiri jo kanan. Menurut pandangan kami alah salamai samporono. Tangkato alah salamai samporono nan bak pitua tuan juo. Tak kalau bareh kadibasuh turunlah padi dari rangkiang ditumbuak di lasong batu. Alu diambil si kayu manih orang manumbuak dan mudo-mudo. Dek pandai orang manumbuak bacare kulit ju isinyo.
Padi baransua jadi bareh, bareh di tanah jadi nasi, nasi diambil ke hidangan. Dek santiang bujang palangai ke tengah jamba di tatiang di tapi nasi basusun ayam minum meriang pulo. Babelek padi nak rampau padi ke tengah harang tugakan. Takile ayah dicabuk basuh tandonyo nasi ke dimakan. Nyak duo pantun sairiang baringin tengah hilaman dilaleh sampai ke daun. Ayah dingin pembasuh tangan, ayah digaleh minta diminum. Ada tambahannya sebuah lain. Pulau ayah lubuak kilangan pandan tajambo di muaro. Bambi ayah basuhlah tangan makan kita bersama-sama. Juni niak mamak serata guru sado nama kerapatan di tengah rumah. Segala sambah nang keritibukan ke pakai tuan. Lah sampai panitahan tuan. Sekiro-kiro mak. Panitahan jua tiba ke pakai tuan. Laluan mak. Di titiak galang orang kota tuo bari bau kia tampak manggih. Mulu membilang dari aso, mulu mengaji dari alif. Babaju kasumbol lusuh bakain balun tamalun bakatak-katak di langan. Disusun jari nan 10 memohon minta ampun sambah baralun kabakeh tuan. Tipak diri badan ambo sambungan lidah nenek mama ulua kato dari sialik. Gantiang nan indak mamutuih rundiangan nan indak mambulati. Itu sebabnya mangko manitah supaya imbauan basauti. Bak pitua tuan juo. Ibarat baraja sekolah tangguang baraja tak sampai tamat rumi ilah ambo babicaru. Tapi samantang pun bak itu ambo nan bukan cadiak pandai hanya suruhan dek nan tuo kok lamah tolonglah bilai tando penghulu saundiko. Basusun jamba tengah rumah dia teh lapiak nan sahalai kita samo jolong manitah kok lamah bilai mambilai. Adek pusako orang Minang bagantang basuke ampe dibagi bapa duo. Iyo dirantang amonyo panjang elok dikumpa naknyo singke diambil sajo nan paguno. Badia si Japun bangka hulu panembak undan dalam sangka. Barilah ampun dek panghulu sambah kembali kanan pangka. Kabakeh tuan kembalinya sambah. Sungguh pun kabakeh tuan seorang ambo menibukan pasambahan. Nak sarape nyolah nenek mamak kerajo nan bapokok silang bapangka serta penghulu nan pangka. Nan di lingkuang undang nan di tanai adai. Nan di sungkui pusako sado nan manata mananaikan sampai ambo menyambahkan sambah. Indak dia tok dibilang galak. Kapan bilang kapatok jo sambah sajo ambo muliakan. Bukanlah ambo bak raso kamalinteh kamalampau. Sungguh pun dituan tarabiknya sambah lah izin kato jo mu pakai di nenek mama nan bajanjang naik batanggo turun. Sarato sialek nan pai setampuah lalu pulang sebondong suri. Mangkonya ambo menjawab pasambahan tuan. Sambah jua tiba kabakeh tuan. Yo mak. Adapun sambah ju titah nan diamba gadang nan dianjuan tinggi. Nan cako sajo digampali. Nan menjadi kebenaran di tuan samaso di hari nan cako. Jiko basiang dia teh tumbuh menimbang dia teh nan ado. Haluran di jambanan ke tengah. Allah dia tok disajikan. Allah disusun diletakkan. Dilie ilia jumudia dilenggong kiri jo kanan. Allah salamai samparono. Kalau Allah salamai samparono nan bak kato tuan cako, tak kalau bareh kadi basuh turunlah padi dari rangkiang. Ditumbuak di lasuang batu, alu diambil si kayu manih urang manumbuak nan mudo-mudo. Dek pandai orang manumbuak bacare kulit jo isinyo. Padi baransua jadi bareh, bareh di tanah jadi nasi, nasi diambil ke hidangan.
Dek santiang bujang palangai, katangah jamba di tatiang di tapi nasi basusun, ayah minum mai yang puluh. Jamba telah tak minta disantap, ayah digalih untuk diminum. Di nenek mama sarato guru. Sarato sado nan bakarapatan di tengah rumah. Kan baitu bana panitahan tuan? Yo mak. Panitahan tuan tulah menurut adat nan bapakai dalam cupak nan baisi. Sungguh punlah di dalam adat, karena lai pulo nan menurut undang dinan tuo, jadi pepatah dinan mudo sampai kini tak pakai juo. Babelok babilin-bilin, dek cupo tumbuhlah padi. Dek elok orang tak ingin dek baso, luluhlah kami. Tapi samantang pun itu tipak di diri padan ambo tuan kanlah samo tahu. Sambuangan lidah nenek mama ulu kato dari siale. Ganti yang indak ka memutuh rundiangan indak membulati. Bagalau kato dinan banyak iru biru kato di balai. Dibau rundiangan ke nenek mama kok lai kato kasesuai. Kito baniek samo bakawa di sinan pandan diletakkan. Kok dapet kato nan saukua ilmu samo kito amakan. Itulah bana kabake tuan. Lah sampai buah panitahan tuan. Jawabnya saja ambo doan tuan. Yo mak. Alam Minang basan di adai basan di kebasaran. Bawalah kato cuma pakai bahasa bambo menantikan. Tuan, kembali sambah kabake tuan. Diadai duduk basamu limbago kato dek bayu. Sakutiko mencari paham agak talalai jo talambe, rela jo maaf ambo minta sambah kembali kabake tuan. Sama so di hari nan cako alah taranta di tuan panitahan kepada ambo. Tibonya di ambo indak ditikam jajak indak dititih batang. Dititih batang kok nyolincia ditikam jajak kok nyelipua. Diulang indak kadapek disabui kai tujuo. Tibonya diambo, alah dijambo nan bak basiang, alah diganjua nan bak batanam. Bak tampuruang balegoanam diambil tigo tinggal tigo, bilangan bak itu juo. Ambil si cerek nan barangkai dipalui aka bio-bio, sahalai ambil ka pengabek, labihnya ambil ka kulindan. Allah dipayo dipatidokan, Allah diukua dipajangkaukan. Lah disawu ayah nan janiah lah diminta katonan bana kapado nenek mama serato guru nan bakarapatan di tengah rumah nan menjadi buah jobari lah di baliau. Sepanjang permintaan kerajonan bapokok sila nan bapangka itulah menurut adat nan bapakai lah di dalam cupak nan baisi. Sungguh pun lah di dalam adat piak di jambanan ke tengah kok diceliaklah rancak rupo dipandanglah rancak roman. Lah bak mudam bak carano bak paha patah 9. Dilapiak samuik bayiriang cangkia balusin buatan Padang. Piriang bacanang ayameh di tengah awan bajumbo. De arik budiman paha mudam lah bak diukua coba labeh lah bak ditimbang jo naraco. Syukurlah kita tantangan itu. Piak di dalam alek jamu tujuanlah samo setujuan. Lujualah samo julintangnya. Allah talintang cik-cik jadi tuah pendapatan. Jadi ukia bungoy nai. Kok lai tukang disiko eloklah ukia disudahkan. Ka endah kato ka indah. Kamunyang kata kesan dua. Nan indah samo nan indah. Nan kunyang bau menyandua. Ayam putih rang sungai landia alah tabang ke koto tuo. Makan barulang ka jarami. Nasi putih piring baragi sangatlah suku hati kami. Kai dia kepayo kumbuahnya mudiak ke pekan baso. Sungguh pun kami nan tuan surah dan pangkakan 1 pulau. Itulah sambah kepakai tuan. Lah sampai penitahan tuan. Sambah jo tibo kepakai tuan. Adapun sambah jo titah nan dianjuan tinggi diamba gadang nan cako sajo digampali.
Adapun panitaan di tuan sama so di hari nancako karena lah babao kato bayu kepada nenek mama nambah janjang naik batanggo turun. Sado nambah kerapatan di tengah rumah. Rupanya dapet lah kato sayo jatuh larundiangan sama pakai. Sepanjang permintaan kerja nambah pokok silanan bapangka ditantang jambanan ke tengah digalih dan besiaya. Lai kama ilmu nenek mama lah di dalam adai kato beliau. Sungguh punlah dalam adai basaratuan jo di nampangka. Kan baitu bana panitaan tuan? Yulah, kalaulah itu pula nama jadi kebenaran di nenek mama dan bak pitua tuan jo. Jariau kayunya lambai di balah jandi sibak, kok patah ganti jo basti. Maimbo ambolah sampai bakanda ambolah buliah. Magai panitan lah patut kita perantian tuan. Lah sampai tuan. Adapun panitahan di tuan sama so di hari nancako main bawa ambolah sampai bakanda ambolah buliah. Lah patut kita berhenti. Kan baitu bana isi panitahan tuan. Kalau baitu nan bak pitua tuan juo barabah tabang katiku marauk ke dalam padi. Di padi mulanya makan. Kok pinta sama balaku kanda sama babari. Yulah rancak kita perhentian tuan. Jo bismillah kita mulai tuan.